Изге Рамадан айы, айҙарҙың солтаны һәм мәрхәмәтле күркәм ай. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм был ай тураһында шулай дип әйтә: Рамадан айы етһә, бөтөн йәһәннәм ишектәре ябыла һәм дә йәннәт ишектәре асыла һәм дә шайтандар сылбырға бәйләнеп ҡуйыла ди. Аллаһ субхана ва тәғәлә ошо изге Рамадан айында беҙ бит инде иң беренсе ураҙа тотабыҙ. Ураҙаның бөйөклөгөн аңлатып шунда һүҙҙәр әйтә: һәр бер ҡылған әҙәм балаһының изгелеге үҙе өсөн, ураҙанан башҡа ти. Ураҙа минең өсөн һәм дә мин уның өсөн бүләкләрмен ти. Яғни ураҙа ул үҙенсәлекле һәм дә уникаль бер ғибәҙәт. Шуға күрә был Рамадан айында беҙ Аллаһтың әмере буйынса ураҙа тоторға тырышабыҙ, изге ғәмәлдәр ҡылырға тырышабыҙ. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә шундай һүҙҙәр әйтә: өс кешенең Аллаһ субхана ва тәғәлә доғаларын кире ҡаҡмай ти. Ата-әсәнең балаларына ҡарата, ураҙа тотҡан кешенең, икенсе бер риүәйәттә әйтелә, ифтар ваҡытында, ауыҙ асҡан ваҡытта доға ҡылғанды Аллаһ Тәғәлә кире ҡаҡмай ти, һәм дә сәфәрҙә булған кешенең доғаһын ҡабул итә ти. Шуға күрә изге Рамадан айын яҡшы итеп үткәрергә Аллаһ Тәғәлә насип әйләһен, тура юлда булырға, изге ғәмәлдәр ҡылырға һәм дә был ай беҙҙе яҡшыраҡ үҙгәртергә форсат булһын. Әссәләму алейкум.